mata pena pena lo olanga fantasia tu ile ali olo umalo si anga. Come on, sing with me. Ulata my lapa le atali I ole tangata sauni mata pena pena lo olanga fantasia tu ile ali olo umalo si anga lene yolanga no le fai manatu le ese ola tu inatu tawatu le fa ola tanga ai fa ama usoete atane taya una oloi mata. Sise fat tell him boy, let's buy. Oh Yesu ole puluvanga ole tangata amasala ai amu iale salamo ai me aleanga ele ole to alena ole nei olanga. Oh Yesu ole puluvanga oh Yesu ole puluvanga ole tangata amasala ai amu iale salamo ai me aleanga ele ole to alena ole nei olanga lene yolanga no le fai manatu le ese ola tu inatu tawatu le fa ola tanga ai fa ama. That's right. Bridget, tell them, man. Usoete atane taya una oloi mata lene yolanga no le fai manatu le ese ola tu inatu tawatu le fa ola tanga ai fa ama. Usoete atane taya una oloi mata usoete atane taya una oloi mata usoete atane taya una oloi mata. Spunky Production. Fidri, Mauso 9. Luema, yo. Hallelujah. Praise the Lord. Yale tu e lita fo tatu talo. Yo vale tu lo mantu tama, Yesu Kristo lo mantu faola. Yo e lita fo mantu fa te yelo wang lei. Ya me se fo yolo lo fa so ya mantu lo fa na sauni lo fa na lita au le ye. Ma te fa so ya lo up. Ma te le lo e fa te sio e ngang pa ye so so mai lo mantu vai. Malo matu fatu wa ne ye whaonga ina ma ua whaonga ina o matu ngutu le tua matu te ala langa i ma tau tau lo suaf talo whamanuia i le ni tai au le whaasoa lau whanau whamanuia i se nganga o mana mia o eta mai le ni tai au talo na mia lau whau unga le li e
Familia Samoa atoa ma le lalolangi atoa i le nei tae au na o Yesu. Amene. Amene. Amen. Ia, ia le atua le nei tae fau. Whatalo whatu le nei tae au le swafa manmaro Yesu. Ke luiso le tātua li ima le tātou whaola. Whatalo whatu Samoa i lau mai moanga. Ia me se foi o lau sila mai le nei tae au. Ia le ua mātoe sa whai atu pou wa mātoe se lua atu malana auna. Ia sunga whengainga ia mai purata. Ia ai mai se foi o lau nei tangata. Ia wale tautua ina o oe. Tautua ina o Samoa. Tautua ina o le lalolangi a toa ala le upo le toa. Whatalofa mwhawhiroa i atu nei tae au fau. Whatalofa atu i wō ma paanga. Ia misio nei wō. Ia i le nei tae au. Anatu o lewa e maleifu a mai whanunga. Ia whaafitai i le atua e lana tausinga. A misio lana puipuinga ma lana leo leonga i lo wola. Malu soifua mo somato wola. Me le nei tae au. Ia whatalofa fui nei o tātou mātua mātutua. E le whaangaloina nai mātua mātua. Whatarofa atu i atu oe ta mā, oe tina. Ia whai o lewa to a tau mai whai ngā malanga mai Samoa i New Zealand nei. I o sa tunu e maruru. Amen. O tātou wa tunu e vevela Samoa. E whaftai a whai o lewa e tau mai i whanua nei o Aotearoa. Ia e whawhailoa i atu ma whatarofa atu i atu oe. I le swafa manmaru Yesu Kiriso. Tātou li i mo tātou whao. A whai fo i o nau a lewa nga e alala i New Zealand. Ia whatarofa atu i atu oe. I le swafa lava lea ma te whatarofa alo i atu ai. Ia whatarofa fo i au na tofi a le atua. Oi lava o maua mani po kalami. Oi fo i fia follow up ni po kalami. Ia ma te whatarofa atu i atu oe le swafa Yesu. Ia e le whaangaloina le whatarofa i so tātou atunu pelo Samoa. Whatarofa Samoa le tunu ne tae au. Ia manatu e mai mua mai runga ea mai sila mai ni tae au. Ia, te ala whai ai le tae au, ke ala whai mai le tae au, ke ala whai mai le tae au, e ke sila mai lava nei po kalami, o whaile au nanga mal tautua. Ia au ase manuia mo tātou a inga i Samoa. Whatalofa atu Samoa, whatalofa atu fo i le kāpeneta mal palemene. Ia e mise i lau sunga i le palemia, sunga i le laaudia le mariatoa. Ia whatalofa aro i atu nei tae au. Le malo umo na filifili le atua. Au a Samoa mana na whainga malo. Le nei la tae au, ia whatalofa tuai. Ia e le ngalo fo i le whatalofa. I wō ma pa anga le nei pol kalame. Ia e maiso le nei tuo numera se fulu i Samoa o whai pa anga. Ia whatalofa atu i atu oe le nei tae au a whai o ngaua. I lungore ea. O hapol kalamo whaatino ina, ia whaifuloa sila mai lungo le tio Samoa, o watu ni whasalanga. Ia whawhiloa, ia lo ia tu le whainga paanga, ia malekio mesful. Ia mese fo le tae ia. O whea lawan me la e te maua mai ei, maua mai ei ni whasalanga. Tonu o lo sa, tonu o lo lawa, tonu o whawhainga ruenga, ia pou e lungo whawharere. Ia whaatarofa e wak lava, po whea me kia riei. E kuri o kwa e mo mori o kwa po kalame le tonu le me ki mga umia. Ia re ngalo fut whaatarofa i nai woma pa anga sa tatou mafuta i lea fo i vai aso ma vai atu. Ke mangaku a kelenga na kou o mairunga ma kou sila mai. Ia wa iai fo i ngai suinga maa ngai o le nei por kalame. O le mele ese ka ua mo mo le o le mafuta whatasi. Tala noa li swafa o le ri. E wangi karango i la pisi. Mele ka ua i ngaro le atua. Me ka kou ke whaia i le aso. Ka kou ke whaia i ngai i maua lunga i se vi ingo le atua. Mele whatalofa a whai oro e maua mai po kalame. Ia wo ma pa anga o ngale atua sa tātou whailoa i le misiona. Whawhiloa i whatalofa. Ia whatalofa fo ina i o matua whale nganga ia. E o whai matatai o nei. Fo i matanga ruenga o te ngalua ai. Au nai. Ia whatalofa. Pea whai e mou mai whatalofa fo i sunga i a tāvita ma. Tina ia seta. Ia miso au unong maletua. Tātou mafuta whatalofa fo i Samoa. Ia le tua. Ele whangaroinga whatalofa i se uso au na. Le mwhai ona ma se lua tu telo teimi. Yo ia foi leo fai ma whamanianga ia tau tero teimi o te sawa i tolo ni whale.
tai le tua tono nei fale so stemi ka ke ulu mo ia ka ke la ngonga ile mamalu o le tua amen me le fatalo fa la suga mai ia le ba ia le o ai le langolo o fumo be sai mai o foringa nies be se me e fia Eu fui lá o senhor Ferreira, Tito, pelo lá só buli aso. Ia. O que era uma cura só buli. O vai ver uma que fica lua pé. Aleluia. Amen. Ia fatalo fatu ile. O lungo se tato watu no pele o Samoa, malole. Soi fo maua malangi mama. Amen. Alo afua ile lofa malanga le leo le tua. Ia fai feo tātou to e whtapa i lungo pe au ngalo lea. Ia e mai se fo i o lau whasau. Saunga, ia, soa fo Yesu whatalo whato i nei tai au. Palo, soi fo mangi. Palo, soi fo la jungo ke venga mai. Esa sabungi kai au bola wala. Mana ia le file mua nei tai au. A tonu o lea e wa taupilia le wala ono o lo fea ngai a unga malatou suenga le taimi. Tele ia whanau o lo o. No nofo il fale ia wale whainga o latou mea onga. Ia o mana ia o maua i masia awa noa e whai maali mai e lungo le ala. Amen. Waftai, ia rei, pe i orwa yaso ngi ia, orwa kangi ngi rua maka ngi ia, lela a kau le whai. Pe i orwa kangi ngi mo roi maka maringi. Moni la. E reo ngi roi maka maringi voi i whangoa wanga. Ia. E pe i ore roi maka maringi whanga e tia. Maka aku fo yang po ngisi fo o ala mo fa nau so tatu watu nu fo pe o mai lunga maka ingai fa ngau la hiki mo fa ai inga aisha ngaluenga tama ngaluenga tina mo me le ngore for commitment ngalu fa tas me fo ile fa tai loko ile tua ia wakaka ai kuma maka le ma ngai fa ngau fa ai inga le vola pio ka ye ni tai au ia e fa felo ia tu foi ma fa talo fa tu foi inga yalo mo fa na o sa uni fa wino lo la tu tam fai ia o le ngar tu ala lo ni tai au on sa a ele mo o sa que le fa inga me le ngai fa na ia o angi me o angi o onga o angi fa fikau foi o fe ngai mo to ni tai au on sa ia nga ia kingi lo fa moe ma ia ulo tau fai fia fa fia ina foi matua me le fa e lungo lo sa fa manatu ni tai au ia lewa sa mo me fa tau yo file mu al me ngoso mo ia ia e ka fa ia si la ngor piko ale ku sa wai pe e fa ia si fa le ko ngor piko le sa wai tai au mai ka papakura le angai mai o tau e fa ia si pisi ke lo al pisi lungo fa sa lo ngalo lo ba ngol likio ya mele a fa yo lo we lungo lo sa e ka ku nga ma o lo sa fa ai le lo sa o le fa manatu ya so fa so tu le lei tu singa minuta po sina se kone ki sa vale o kafa o lo ta vale ali mu lo ka vale se ko sia ki kasi o kafa lo ta vale ka o ke lo fa nga ku le mo ta to sa mo a fa yo nga sa wi kelo ai le lilo sa o le vai o le spaka me uma ai o pau ai le boi papola ni ke o kimu fa fo se ya o ko le lo se me le holo le wai pa le ngata ile ai lo so fu malo o ka wala nga fa na ai lo so fu malo ai lo fu ala au ia ma va ai lo malo fa fu ala au ni ko ai nga fa fu ala o le ako fu ala amas ai lo aku fala au o ngalo lo aku fala au malo fam fala au ai fala au nei ka tu ma fa mole fa na ila tu uma pela vanga ava ku fa amuia mo to e o tau si matua amuia o to o lo mo o lo ye se matua o lo ye se tina o lo ye se tamai que say hi mom hi dad ya la sa fa mai ya kango me shoki ngai ro ulu fa manguia me ki o yo ngalwinga sa fai le ka nga fa manguia me ngai fa ngau le fe ngai ma o fe ngai ma suenga ya ma to le ni ma ku o ka ko ngau aku se ko ma se limo se matua lo ko wa pangaria o le se tama o le se tina ai amu yo ko fa ngau amen fai lo kai mi mo ya la sa no wa mo fai lo wa me foi le vatu e per tu la lo mer fa
ai le lenga i kaku makua. Amu ni whakamala kau singa o kaku makua. Ai po whea po kongo le lawa, po kongo le maoka, po kongo whare mai whea lava no fuanga. I mapu whanga lele i tātou Samoa, ma longo i pulotu i Samoa i Savai. O whea lava ngai kausi e lo matua. Kau kua ngā maoi. E roi. Mahali liwa kunga yo makua. Whaftai le tua le malosi ngā o mai a maku ke kausi e pēr, ma ai e pēr. Ia le ngā mai whamungyanga la ia. Le wop sa whai a koe unga i e sea. Whamungyanga tinanga au mai e kia. Whamungia mai. Ia iei seru mga i lei. Alahan me le kupu kemi. O koe fia ma ai e kusi koe kamo me loka ki ngā wole. Ai loka ki ngā ia kangaruenga ni mera wok sa whai e sa kalo ai. Ia ngaro langa mole tua. Amen. Me le whaatai Samoa, whaamanatu ngā mo kākou, wa aile li lau soifua maroroina. Ia maua lau soifua maroroina. A e loa se mea pe yang whai aku vainga e kele vai o mairunga. Ai ai loa se vai e ke maroroi ma maua lau soifua maroroina. Aru e kau whai ein. Ai loa ele ai ele wekia e, au ele kia ria. Ai au foi que era que um era o seu marololo o angar vai le mama alua vai le me que que mangi ai failo vai anga oi ai wa que karufu ko foi a mela o le vai le eu manga ken ia ka ko ngama o ka ko fa malosi me cha sa moro o no pele ai le lo se fo maroloinga ma vai lo sa ia fa talo fa fu ngai ka ko wo mo pa ngai ngai o ngale tu sa ka ko ma fu amen manguia le loko waru le fale ko viu po kalame pasta ia au mata tu ngai o ngale tu fa kai kelo feedback mo le tu le ngai fa tai ke ko o ngale tu sa ka ko ma futa sia ka mai kaimi fa kai mo feedback fa kai mo fa manuanga mai ngole po kalame ia le ngata ile whamanuia le tua tu sa mala o tu o langa o mata talo ia whamanuia le tua whela was whata whaita o langa langa o kako pe angu whai a kue lo se whau ngā lok e lo se whaku ku ngā lok au lea le whaung o le malo i building the kingdom of God whaung o le malo le tua le kako ke ngā ruem kako o ngā ye pule oi po whi me kia le whaku e lo loko pule po fele me fai la loko ale me kau aku ma lue fakas one heart one soul esse ma ri mo me ai ma fuka fakas ya ai ale leila le fa vaenga ma le leila ka ka kulai me hampo ma nga ka ka ku ki ora o kalma ri ele esse me fa le kon e se mario se kai ai le ngalu mo pule pasta mario se mo se kai ku mai ai le ngalu mo pule e ngalu e nga ia mo le mangu malo ingole o le nganga mo le langi le fatali mai o ke fia pe pasta e fai la tala le a fa fonga mai fu sa mo ma wo mo pa an fa malu ko le o le kala titoia it's my calling. Church, it's not about money. About winning soul. That's my calling. Mire a whainga fua, le whainga o lau calling, whatever calling a call I go there too, but my calling is not about money, but about winning soul. Ia mangu malo se anga. Lala fut ngā ringo fia o kisa pasta. Lala fut ngā ringo mo mori lo o nganga whaatai lau su. E ni ese mafo whagu. Amen. Ai o me mai le tua le kaimi ma le kaimi fa soa mai le tua. Hallelujah. E wali u sa fai. A lo ke sa we suki le ke u me lo ke kola ia u mai le tua. Hallelujah. Winning soul. A le pe mang malo se nga pe le la kulelo. A le mang malo, which le mang malo le nga. Ka u nga ya. Ia fa o la inga se nga po fele me ke sa vali ai, po fele ke ke try vai do ka vale ka wo ka wa I like talk. Amen. I like sharing. You e kala ngoa ke fa soa ya rua wala porque masangi porque le masangi I like talk. Amen. I like sharing the word of God. Hallelujah. Kala ngoa idea
ai sea o como fai ka wa ku le mele nga mai le ku ma le mele fai le tu tangata ke mga fi fa pe nga fu o sa mo Praise God. ai mai se ka ku tala vo awongi o ka ko musu e seeking God awongi o ka ko musu ka ko ke ka u le tu ma ala langa i le ku Hallelujah. ke ro se ke mi basta o ke sa vali e ko so pisata mene mai e ar kala spai awongi o ka ko mai ka Yesu langa mai e mai ka Yesu ia ma la Yesu ka o moro kama Amen. o fia pe pasta o ka ye fa caro fa mar fa fe lo ai Amen. la o la nga mai le tu le me lo ko ka kala Amen. ele me fa ko ka Ia leli. ele me fa isi ko ka lo ko ku le me o mai le ko e to kai Amen. le nga ngo fia o ke share ke fia tala no ai share la o lo this is my time for God. Hallelujah. I lo makua le wo iai, ma le kaimi lo mai le koe kia. Wo uloa au, o ke whaakari, sa whaakari, kari kaimi o le kua, sa au ngofo i lalo. Kere ko pole po whenga ngofo i lalo, a whenga o kau kua i, a whenga o au ngai, a le mea ka aua i kia. Le wakari mai le koe kia ula karo ia. Ma ka karo whakise, ma ka karo sio ki ngā, Amen. ka karo sio ainga, Hallelujah. o whaaya inga. Be, e nga o haua mana whanau, e se lo fia langa ke la ngonga le lile a kua le mera ke ye. Hallelujah. Yeah. I like talk, Praise God. I Hallelujah. like share, po wheme ku safari ai kalangoa, ke le maa, Amen. ke le maa e kau Yesu a. Anga umangi e kau Yesu, ke le ngofo i pasta. Hallelujah. Ai wo mau ki ngoa a wheo ke maa e kau Yesu. Makua maa Yesu e kau, ulu moro ka maa, o le la. Amen. Al menga le ringo fia wai, o wheo ke alu kau Yesu, e ke whalongo inga malinga o loi maka. Nei, me vura ngā ringo whaftai au, ke ro e se keimi pasta o ke maka i runga e a shea mai, ai wa e runga ka miki la iki foi. Le kalangoa mai le mau o kuspa, ia ma shea mai i runga le a. O ka se manguia o loko. Amen. Ke le papole po ai tangata. Ke le papole po ai le kiki po makua pe ko inga pe makua, pe lo makua. O le melo ke puea. Ke puea le whaonga inga o tangata le whaonga me marka mi kiki le whaonga me i le upo le atua por ngaro le kua. Ka wanga. Amen. Me ngā le ringo fia ui e nginga ruenga o sau e whai. Hallelujah. Wanga pawar me ro ka kaimi ni o iei. Forka. Amen. Le ko mi maua se kaimi le larolangi warangari saka me pe angu. Whai a kue. Levang o sa whai. Ya. I lau sunga o levang kai le larolangi. Ya. Amen. Ka masangi me pe ka kum ka uponga. Amen. O levang kai le larolangi e le iska me ngā mawai. Amen. E ora ngā tala pastai. Ke fia pe whai. Levang o ka le larolangi ma whai le larolangi mea ngā. Kuinga ngāwai. Amen. Ala menga ye. Ai ma se menga mo wai sa nga ako pa wa menga sa ma. Amen. Ai ma sa me nga mo wai. La la ful nga wo furi ku ai mo wa ese ma ye ma de la rolangi. Nga ku nga ma fe la. Hallelujah. Pe me ya le upula le fa ingo ai ye ku ku la. Ole moto fe fianga. Ha me fe la fia fa pengi ke na ku ila mai. Ai nga e kofu ai ko kongu. Ko fu mai fu mai le nga. Amen. Mai e le nga. Al Praise ka God. ua ngar ni kai ya. O se kemi ku ku la sunga. Ya ai mai fu ka o ka na le ka pa anga le wa. E ka o ka wa lo ai ke ka pa anga yo nga. E ole mana i ole mele ai tatele i ole tafa talo fafoi le tatou a inga le ua anga i mai lungo le tatou pokalami. E le ua tala whiunga le whaasoa ma le moli mau i le ta autu a se ua iake risol tangata fōu ia. Ya. O winga la ia maanga i ole tangata ua iake riso. Ia moni ai upo le apostol. Amen. Te le mai le tala le Tala le le. isu ke riso. Hallelujah. E le toi popole i tuanai, e le Amen. toi popole i tala tangata, e le toi popole i le au kau ai maa, e le toi popole i E pole ka ka fa shoki tingo. ai oi, Fa shoki le nga.
Amen. Po ia sau e whamai o, la pingi o. Ia. I don't care. Ola kule kala whai, I don't care about people. I care about God. Amen. But you can fool me, but you can't fool my God. Amen. Hallelujah. Kai kai ngo popole, oi lava sau whai mai, I kola kua kurwhanga ia oe. Ile pole stanta. Ia. Poi sau e whawhewheu. Ola kala la soifua le tua. Amen. Alo kai mi a komo le tua, manga ia le mele. Se o e ke riso tangata fau, ai sea. Le koe mga kua menga kai ai. Amen. Mai mau kai mi ka koe mga kua iranga le saka menga mau ai. Ia lele. E si e loko sau ka kearu le ri, e kele ka mea whamungi e inga mai e kai kai le. Praise the Lord. O siri aku mea o mau al kai mingi pere, mawangi mea o lima. Amen. Aro whao ngā inga o ele tu. Hallelujah. Ka uanga ia. Amen. O se o ia ke riso tangata fau ia ma vae me kuai. Mai ia. Wha fau inga me unga. Amen. O a me kuai nga e ola ai. O le ale ola nga kuai nga e ola ai. O kaimi a ke fo ia i le kua. Ke malama lo kua ma i lo kua. Ma e i loa kanga a lofa mai a ke oe. Ke le koe ma kua menga. Praise the Lord. Mai polo wa ngalo. O wha ngalo le kua ngai. E mo e punga wa i le runga. Ai sea. Hallelujah. Langa o luma. O luma la i lo manguia. Amen. Te fiu e ke alu i kua. E le aise me mau i kua. Amen. Nga o luma. Mo e pu no wa. I le ala kangu. Ma e alu ngai luma. O ke alu ngai kua. Ke alu sol muri. Ke loa kaka alu sol muri. Le ai ma se mea e maua. Ia. Ai alu kua nga me lai kongo le loko kanga me le anga. Me o fau le anga. Le wha maua lunga. Ai ala ngaru kaka i kua. Ela koe fo i kaka i kua. Wha maua lunga le loko. E le mga e alu lunga i me mangui ai. Amen. E mga e fo i kua maru e whaide menga lai kilo i ei makaisea. Nga le wha maua lunga. E wangi ngalo mai a kai e. E mua le afi. Amen. E ora mu o ka ko seiko le mu o le afi pe e ora wha maua lunga. Noi. A le wha mai le au kua le soni. A seo ia ke riso tangata fau ia ma vai mea koi whau. Nga mea fau a. Me winga whawhkai e le tua pasta. Na ngonga le mana me whau unga le kua le konga le hifare. Amen. E aru le whale e rakua ngafi e whamerikala ki ngā. La sau manguia le roko. I ro koe aru mafu whau kam ka upo ngafi. Kero le vivo, kon koe vivo ai aku. Kero le, kero o onga le tuongo mai lunga. Au kon koe vivo, kero ngā loi maka maling. Amen. O koe kami kala a whai. Hallelujah. Ai sea. Langa lau ke langa o ngai ngare tuoi kala moa lau ke kala moa. Amen. Au koe ngofo o moe le po ai mai testimony le pasta. O moe nga po wala me sau. O moe nga po o mafo fau il kam ka upo nga fia. Amen. Ngai ki ngā. Hallelujah. Kasi le me ma ngai nga koe fa pula mai o maka ere kua ma koe ka kala ere kua lo kompo. Amen. Telo oisi urungari. O ke am whare kong ungari. Aisha, le patient. Yeah. There's no patient. Amen. Ma le ma whai e ka male, ma whai e ki ngari mi ngolo on sa. Amen. Ewa koe au mai le koe e kia. O ma whainga ku whakasha o le kua malamaku ai. Hallelujah. Kasi la o nganga me le kua i o. Wa mai le kua seki ngā e ma whainga makua lu i eiro kanka. Amen. O ngā whama mafo whau le winga le mene ngā mai. Le vāwa umaru maku ai ngā. E whaafsa ngā ia umaru ko rua kelo kaimi. Eo i le lu i mai eiro lo wala au onga i le kua wa mā losi eiro loko i le li.
O e mafua merkinga. Hallelujah. A kai loa o kanga o mai le koe a kai lu e kai. Longo winga, i oka o sa i nga. O sai po hale anga po a whawhikau. O le mea nga o mai le koe ke whasanga i se whaiten whainga kangoe. Mea nga se ka ua e kia o ka whasua ngafi. O waru le whale o koe ngofo i ralo. Alu a po viu, vili mainga i o ngā maku karangoa. Vi ia le tua. Amen. O le mea mo whapea ku le tua. Ia whaonga inga pea umo oi. Ia whaonga inga umo la upo. O le alu whanea o ke le iloa. Whapasenga i si kala i koui. Ai e iloa e au mai a le kua whamamlama me le kuro mawhawha. Ia, o si kala nga. Samoa. Ia, whakaruwha e whakaruwha ka ua. Ia, se me ke tia. Langa ngairi whairkakus. Ia. Ia le li, malo, whaftai fo il tufa, malo fo i le moli mau ni tai au. Ai whatalofa atu ni tai au i le tofine, poltina, ia miri tasi. Whaftai il mafuta mai ni tai au, whamanuia tele le tua. Ia whawhilo ai atu fo i le uso au au na iaftu fo mai ava, tamara lau mua mafuta mai Wellingtoni. Ia whaftai fo i le mafuta mai, whamanuia tele le tua. Whatalofa atu i tina le ainga Sara, te alofa tele mo oe, ia manuia fo i le whenga iai malawa singo le yaso. Matalofa atu fo i le whaltua ia Emi Tawete, ia ma le sunga le whawhenga inga ia Emi. ia liri. Mawala. Sunga le whenga inga ia Mawala, ia mafuta mai fo i Wellington. Le masalo stemme le yaso tu ua fo i Wellington le mo Australia. Ia whamanuia tele le tua. Wale fi malanga lo makua. No, inga la koe kule. La koe kule. Ai wharo a kulo makua wa ka ele pula ngar makua e whaau. Ia vi ia le li whaftai fo i mafuta mai. Ia whawhilo e tuel tofine ia Malia Losa. Ia. E tasi kuresa whaftai. Ia rei. Whamanuia tele le tua. Ia whawhilo e tuel tato fine le ia anga le ia ngā lofa. Alofa sister. Mafuta mai Palmerston North. Ia. God bless. Ia rei. Ia le yaso. Whawhilo e tuel le tofine ia whaai unga usini. Whaftai mafuta mai. Alo sis. Ia whamanuia tele le tua. Alo nis. Ia whawhilo e tuel ia Shirley pe niata whaalalo. Ma loso i fōmanuia, tail mafuta mai. Whawhila e tfo i a Sililo Whaleniko, i ia le li, tail mafuta mai i tātou Pōkalame. Whamanuia tele le tua sunga i a New Chapter, mafuta mai Hamiltone. Ia, tai usal mafuta mai. Ia fo i ngā luenga o lo whenga i ai. J. Jimmy Brown Williamu, ia whaftai. Pevoso. Taile mafuta mai, whamanuia tele le tua. Pe inisi nā i lau. Sunga whenga ia Elia Lorota. Ia, whawhila e tfo i lau wauna le tua. Ia, sunga ia Elia Lorota awhamasanga. Ia, mafuta mai fo i ni tai au, tau tai o leala. Ia, Saloma o Staimi mai se update i le sunga le whawhenga inga. Ia, manai whautuanga fo i lango la tau ia le ngafa malunga o le. Ia. Lungo le ala i fio inga ia sa uma. Ia, wasaunga le mo si o tatou watuno. O la buria le o akupo pas. Oi, okay. E wal whakerela lau kanga pasta. Ia le lifa ftail mafuta mai. Ia manisi o tātou a inga ule maua tulwa ai. Aleluia. Whapanuia tele le tua. Manisi o le a maua mai tātou Pōkalame. Ia istaimi o lumanai. Ia anga le yatu le tua. Ia o pauna o lisi le i pasta. Ia. E isi nā i telefoni. Ia le le. Ia o le tātou maluta e whale nganga le ua luato ale moli mau ma le whasoa ma le tufa atu fo i o le au na le tua sunga le whawhenga inga ia tito. Ia o le tangata le nā ua iake wiso o le tangata e fou. Fou tautala. Fou ngo le fou vai a. Fou vai. Upula mai e ola. Savali mai e ola. Tautala mai e ola. Mea uma lava ia e manava toi le ola i tangata. Ia pei fo i ona moli maule au na le atua. Ia o le loto lea ma le fatu lea i ngā luenga le li. E le o stau wa ngā loto. A ia manu malo ina se anganga mo le atua malona fina ngalo. E se le mana ia o le whaalongolongo fo i nitai au le moli mau.
sunga le whawherenga. Ia langa kako o mai lalula. Le ala u tātou o mai a ke wiso. Le anga tātou te mana o mia ke wiso. A whaapea lau e whaafonga mai fo i le tai au. Ia whai lom tua. Ia Paul Choi ina e mana o mia e tā o ke wiso. Amen. Amen. Ia lea fo ua ma sau whai atu le tai au. Ia ua fiu e whai lalula. Fai. Ia fai ala warengo kwan me kasi. Misa i le au. Misa i le po. Ia ngā mea au. Oi. Papa kongi le sile atu. Langa i lo ma Moni lau. Pa kasi le me i alo ma ko inga lai o ma kengi lai misa. Aisha. Langa le o ia Yesu ke riso le ainga le ke riso le langa. Ia. Al ka ua nga. Ia. Ele fa pe ka fa kongo ko langa ro pole tua. Amen. O me o ma pe o fa ku pastor ke lo ke mi once ke open the bible. E ke kala ko lo kuspaia. Ai o me ka ko kuspaia me ka wa o me Moni lau. a final o kala ko kuspaia fe me kuspaia o se wo ya ke viso tanta fobia. Ma vai me koi. A fa fo. Amen. O le ala me le kupu. E manga o mia ele kua. Se kanga ka fo. Amen. E loko manga o mia ele kua ka kuai. Ia. Nga mia le tua ka fo. Ke ro ke mingi. Ia. Ala langa mai ai le lava i kaimi ma le lava i kau kaimi o kako pōna kei nei ma kaimi o lo fai le tua. Amen. O kele seko e le sa fui ngarwen. E o mer kaimi ngai le ala langa kele seko e le sa fui ngarwen o feo ye. La lava fai mea pe le angule. Amen. Ai o le au ngani o le kai au le upore kua. Fai mea fo, sa o ia, singo tō ngā fret. Fai mea fo, ia wawura ngā ku whalau ngawa. Ia. Fai mea fo, e se kā hua fo le, mo ia kari ile sanuanga a Reverend Felix. Ia. A sunga le, pulao. Por fa au fo le lapiko le. E se mangi e mo ia kari e se kā hua. Amen. Fai mea fo, Fai mea mo. fai mea mo. Fai mea moi. O ko fai me pelo. Se fai mea moi. Ko ia ko ke fa pelea ka haka i ko me pelo. Amen. Fai mea moi. A la unga me moi. La unga me la ola. La unga me la ola. Al fa fe ringa. Yo e. O to. Au le wok le la le to. Ai sen me na savali ai. Usa toka ku ia savali ai o vai. La ye marcala foi pe yo foi lo kala kemi ngai lo ka ko ye. O le kaimi le sava vali ye kaimi. Ele sa pe foi o ngale to. Amen. Kele le au foi la unga. Kele la yo. Kele la foi coffee. O le ar coffee nga ke ngofoi. Manga o miel tanga ta fo. Manga o miel me mo. O ke sa vali me kwai. Aleluia. Au foi ke mga o fai resi me mo man me fo. Ai ke ngofo for me kwai. Au foi fa pe nga pro fa pe fe kari ori o la ko fai. No, elo nga. E mo ka wa. E mo Aleluia. E mo o fai le mele e ka kala me kuspa ia. Amen. Ale sa foi man le me ka kala ia. Wa e sha me fai. Amen. Eu lo vinha la telefone. Fai me mo. Amen. Fai me mo. Aleluia. Nga o fili ngalo mo ngia ngalo e kua. Praise Le God. fe mela poskolo Paulo se o ia kerisho. O le tangata fo. Ma vai me kua i fau. Ia. Fa fo me. So lo vinga la. A fai ngala ve ke ngofo i le kangaka kuai. Fa mole. Le ua ma fau kua kuma kere o wa ia. Amen. A se ma kua lalo le wa. A fai wa leva ngaki kukongola ingole tua. Kua ia kua le lalo langi na o le kako ki kau fai nga ia au mai kaka le lalo langi. E fa fe langa pe se mai kaka le o le lalo langi. Pe a fai le suia kako. Pe a fai kako ke le safa vali nga ia fa kingol melen kako o eso mai e. O se o ia ke riso tanga te fou. Ma vai me kwai fa uko fa fo vinga. E fa fe langa nga show apaku le me nga ia eso mai e. Ia. O le mele kako ki kau kala ima kako la unga. Kau nga fua mai. Amen. E ka kau nga fua.
kau kako sapa vali ai. Hallelujah. Ai fa penga kako kau kala ai a kau kene sapa vali ai. E ka ke fiu la la uma. Yeah. Nai masisi sa. Nei. Nai masisi sa ka kala yo la lang. Ke fiu ke alanga ke sela ya. E ke nga e la la nga. Ai sia. Langa le kero safari ai. Ia le. Yoi. Kero safari langa la ke mga ke kau kala i e safari yo. Usa mga o e la ku i le fonga. A vai la wa yo. E lo nga. E lo nga ro ore ku. Amen. Mga o mia le ku ka ko ni ke. Kau ka ko e se me mamea ya. O kai lo kai kai o le menga ka ola ai. O kai lo le menga kau kala ai. O kai lo kai kai le menga ka va ai ai. Amen. Le la boka kau fai o karu ese mai. E le fa pe ke kau ho le e fight straight away no. Langa e le ku mai le ku it's time. E ku mai le ku le kai mi ke e fai lo filinga e mau ku le lo fi ke lo e kau e fai fa mau ku le lo filinga. E mau ku al fai ngol me. Amen. E le fa pe o va ku la unga ya ko va pe force no. Yeah. Le va por fuanga e la unga pea ke lo le processing o gimia Yeah. takes a long time Yeah. Bon. al mercado ya karia ya la ngonga ai o foi ya ka ko o ngale to o ka ko fiu o yo ka ko fiu pasta o levo ko sa fa idalo Amen. o fe lava me e kami mai ka ka o fe lava me kami me se au o levo sa fa idalo Amen. leva un ngofo la lo maka Yeah. leva un ngofo kilo au aunga ngofo mai la i le fai au ngofo me foi la le manga ia ile esta marca ka o ka que era cara wala o cara spaia ese la cara spaia me ma ka valea ele se limo pie le ngari kia e kero ke mi fa pe un kero lo ke mi ka ke arui ka ke va ai le fa au ko va ai le fa au o ko ai le fa ka ngo foi lo sa ka ngo foi lo ma o mga o le mea ka fa i o special sa ko fa di lo special Poni la. ka fu ko fa di lo special ka ke ngo foi lo an maka i ame kilo maka Amen. le la o ngi ka sa nga runga ko pe o computer vole le ko ma fa me e kupu ko ngonga Amen. po fe me kamie ka kusanga kwa pasta Yeah. po fe me ke kamie ngo kwa kusilo story ko pa se pia ka mo fa ka yo po fe me kamie nge ka o ka alo maya ngalo ko kwa kusilo story ko pa se pia ka mo ri ai sia o masangi vai masangi mai tau me vola nga ringa fai ngo fia ye kia o furi kua le leanga mal menga o fai le kuinga ngau le lalolangi kuinga ngau le salanga ye o lo ai le isa me nga mau mai ye Amen. ya o se mai ye e manga ye se mo mau foi pe mo mau Yeah. sunga ya tu Amen. I'm so proud le mo mau mal testimony ya tu le la con wala le e fau mai ye lo ai le sa no sa Amen. le whainga whanga. Uranga le whapeo o whanga o whaite au e wākoko. Amen. Le ai. A kala iska ka me tele. Ya me ko whanga o whain whakekai. O ia la mi mako whanga o whain whakekai. Me whai whanga o whaite au whakekai. Le ai anga sala fwoi whanga o whaite au nako. E anga sala fwoi whanga o whaite au. Au a whamon mole le kare sia. Au a ko ke mai kau whanga o whaite au. Yoi. Alu e mai kau lau whanga au. Ai vai lo fanga po sa pe fu yo wi. Ni fai lo ngor wenga. Va ai lo fanga mai ka lo fanga. A me le fare con ka wi me le au i fai me le au i fai me le ar i. Yo. Ai o ngi ka fu fa masingo menga e sa ma yo me nga fai nga fia. Le ngor fa masingo pasta. Ele fa pe fu ma fa masingo ku le umi ai ngo fu i. No. O le pole ku. Alu ese mai. Marca completion. Alu esema le anga sal
Alu, vai mari. Amen. Alu ese mai le leanga o le sala. Ai fo i le ri. Ke lo a le alu ese mai le menga ke ngofo i le swing. Amen. Ai le alu ese mai le menga o le va ai lo wa masangi le ngofo nga ngofo. E ke le lo le manga yo le singo fo le o kalangi. Pe ai le alu ese mai ngofo a fe o le va e masangi le ngofo le. Kangola ku ngofo nga e sa ke ngofo le singo fo le. Olo ku ora ngofo nga ngofo mo mo e me i me singo fo e ke lo. Ele manga yo singo fo ngofo. Ah, uma fo nga ngofo i ngofo le wa ko le a nga fo i la ngofo. Ko e me i mai fo i step by step me ale ku. Amen. Ele fa pe ke punga mai o ngofo le nga ngofo e punga mai le lima ngofo le va. No. Amen. Langa menga la nga kele nga pa u. Ma fango isi. Ah, esa. Langa wo punga mai ai ore. Ah. Sawa misi ngofo lima sawa punga mai i piko. Yo. Sawa. Ala pastor ko fa ya ko wala menga le ni ngo fa ku ke la sunga. Mo le va ka maka. Amen. Sawa me ngofo mo mga punga o ngofo longa iva. Ala le ngofo. Kasi wo ko fa lima. Ah. Sawa punga mai ai o punga i ke lo lan me mo i palasi mai ale wa ke fiu e ko va I hiu e koe whakati. ki fiu e ko fa kat le menga le e tu aisia la ngo kele le manga o lunga yo o kele nga ngofo i ngofo mo e va ia ku ngofo ai o pe mo manguia mai pa pe ko le wa ura Sawa misi mo fo ya sa mo fo ino fo la e so mo fo la piko la pe o ira so. Sa mo. O ngi ngalo ya. Amen. O mele ku step by step. Hallelujah. A fiam a fiam alu laro au mai laro. A fia sili au alu e ngofo laro i ka woi o ngo foi lalo e kala ngo fo seme kala ngo me mo Amen. kala ngo me mo o ke kala ngo mai pe fori mai mo ero mo ele fa pe o ia ku o sipo ala le kala ngo la o por ku se o ia ke biso e manga o mia le ku me fo e lo ko manga o mia le ku me ku a fa fo le ka ku ki ola le olanga fa fe mangu malo mai nganga lai fa fe nga sauda nganga lai o fa fe pe ma ba le finga nga suia lo langa oi ke ya ka ko ki ala langa e lo mo ya ka ko me fai langa la kilo mele la langa ya ka ko ki ro el ma ye yo le si kala u fa lo mo ko yo le off langa ka ko Wale fai kaua la le kanka. Ara fai kaua of. Amen. Ara mea kaua. Se fai kaua oi. Kam fai e fai kaua le kanka. O lau savali e fai kau. O lau kaukala e fai kau. E o ele me ke ngofo e fai kaua kanka. O lau kulu e savali. So se mea kera le kaimia e ke fau oi wa e savali ma il mea fau. E makua fuli a tangata e fai kaua oi. Hallelujah. E makua I fuli ale la rolangi e fai kau oi. Ar mea nga kau oi. A wea le li oi. Tangoa oi luka afta oi. Amen. Kei lolo e fau o fai o mtangata fau o ke riso. Tangoa lolo e makua luka afta le li oi. Au kai popole I sisi. Angar kai mea ke fale kongua. Wai le luka afta inga oi. O ngā rola le la fai kio mai male o mai ei. A fai, usape kele kaukala tangata. Usape kele mori mau. Usape kele koe kau mori mau skangaka. Walava oe mori mau. Walava u fōringa mori mau. Walava lau kaukala mori mau. Amen. Walava le mele ki salfa iai. Mai ngofu ai, peke ngofu a. Waha walau mori mau I lau ngofu. Kei loi. O le kangaka, o iskangaka whapenga. E le ko singa le upu a ko singa I le amiu. Amen.
e ko singa i lau ngofu, e ko singa i lau tautala, e ko singa fo i o fōringa. Pe ngā rongo fungo mai aka, ke whai aku lau tala i ke o e ko singa i alis kanga i lau aka, ngā rongo fungo mai aka. Amen. Aisha, langa ole image ngā ole tua. Hallelujah. Le image ngā ole kua le kaku ki Carolina i suskei. Peke sa vali a shopping center la ke aka sa pele aka misia oe aka oe. Isa, e loa a whainga e kere aka mua ngau e mi kaka oe aka anga, kaka phone nga. Ora kaka phone nga le mga oe tuspa ia le mga oe le kua. Amen. Se ka ua sa ngā paulu maka la pau. Ia le, ia, wera tunga pastai. Amen. Ai o me ka ua ia. Ia vi, ia le li. Ia la se ta fatalofa a. Ia. Mo mua na fatalofa atu ia Ramuta Purcell, whaftail mafuta mai, ia alofa atu le sunga le whawhengainga, sunga taina, ia whamanuia tele le tua whawhila e tupo i le uso au auna ia ne Mia Terry Lowa. Le au tulilangi, mafuta mai Melbourne, ma loso i fuamanuia. Kere la wash. Ia, whatalofa tupo ia whaftai pali so, whamanuia le tua, talofa Leone Savea, whaftail mafuta mai, Alofa, ia, kas. ia le li. Whawhila e tupo ia Junior, ma loso i fuamanuia, en Persepa Siufanga, tail mafuta mai, sunga le wao. Ia whawhila e tupo i le sunga le whawhengainga ia, Kaio le ala. te whausi o si grey mafuta mai whai Melbourne. Alofa, sunga le whengainga. Ia, Josio ma loso i fuaman i ole pule la leo skai tau. Maka au kia le me pule le kamano, ai ma ngaia o sewa ia ke risol tangata fōu, o kale kele o le anganga. Karosia e se nganga riu le kaukaina. Tele, e le iskalusia mo kua kele o le anganga e whaaraina, langa foi le ufo. Ia le li, ia, alo watu Josio pule o tato skai tau, a mo se mavangoa. A mo se. A mo kaki o kua mo ka vangoa se me. Sa vara ko mo. Kake fio ko whakari mo. Ia manuela waso. Vua tau. Ia whawhelo ai atu i leita o sunga le lia o ia vai onga mawhiti, whaktai mafuta mai, tamalo mua. Ia whawhelo ai atu i leita o shok tina ia tisinga su. Ia masunga tuina ia freti, whaktai mafuta mai. Ia whawhelo ai atu i leita o ia luse PU, whaktai. Ia, whatua sunga whengainga. Ia, whawhelo ai atu i whatua, whaktai mafuta mai. Ia, mai se fōi ia le... Ile si le sa o ai atu i leita o il tātei no kicks, talofa kika. Ai. Vai il ko meni il tātofi ne fe mai ma lo le soi fua manuia le ma futa atu il tennis. Oi, ifia. Sorry. Ala. Se fa mormoreri o mai o le. Ele mauia o yo koinga whakaro whakatea. Tau tua nal tātom tā upo o sewa ia ke risol tangata fōua. Me ngai ka wo se po fia. Saro po e uma kwangi po kala me fo. Alo wātu kika, ia nā lo lava le. Alo moro le takale ku lau sunga le tasala lau. Mai. Ia whawhera e tua i sunga whawhengainga ia fiteli le mana, o tai mafuta mai pasta. Ia, ia manuia fo i lo waso. Whawhera e tua i Otara, sunga ia whawhawina Tanielu. Ia ma lole soi fua manuia. Ia whawhera e tua i a Sasa Alsana Tala Taina, whawhtai mafuta mai tina. Po to fine foi. Ia whawhera e tua i a Pulusi Marcelino, tai mafuta mai whaamanuia tele le tua valo pausima, whaktail mafuta mai, ia i le au na le tua. Ia paula ia nisi o tātua inga le ua. Ia, whakalo ko ia Miri Tash. Ia, whaktai. Alo le se fua muia. Ia le fwoi ua pale mai lungo leo nanga le sunga i le pule aonga, sunga i toina, po sunga fwoi whawhengainga ia Freti.
ia whaafatai fo i mo le mafutanga matangofi. Ia, sai fo mungia la sunga le, pulaanga, frati pesau. Ia, tai fo i Awhi loiat, katalo Awai fat. mai leita e au, ia. O lau ele o Brisbane. O Brisbane le ngau ma le O e ia, Australia ato. Australia. La ngau sini. O sini le anga ka ai mulmuti. A o Brisbane le lau fuani le ka fuani tato talo. Me salo por la cari o le pulaanga. O yo ole atari ole tari. Vale. O fe kauia la le, ia, lo wa la sunga fenga. Wa fe kauia le pa ma le ulo la poli. Alo vatu sunga la verenga, tai mafuta mai, ia whamune fo le tui lau single nei aso. Ia sunga le toina ia siosi, efu, ia, le pauna le tu o King George, mafuta mai fo i Australia, whautai le mafuta mai. Ia le li, ni te ua ia se misi atulwa ai, ia e leo misi o le silsila mai le tua, whaafelo i atu tatou por kalami. Talo fat fo ia Maria Rosa Tasi Kuresa. Ia, talo fa wai, tau tielo mai au wai le, ia le li. Ia te tonu leo tatou iai le whai ungo le tatou por kalame ono le manmanunga fo il mataimi, te ua whaasala ma ua, ia ai o loo iai nei, mea ia o le a tuina tui lungo le tatou por kalame le tai au. Ia e fesosoa nei fo il tatou au onanga, ia e maise o le tatou fale oloa ia o nei vaenga ia mai Israelu. Ia o loo sosania tai fo i le tatou fale oloa al tatou Menorah Grand Mountain. Ia to atuela sunga la whenga ingai wal fasala wino nei vaenga ia mo tuina mai le tai au. Ia, whaftai lau sunga le. Whenga por tatong. Samoa ia lewa. A fai fui o ise kale sio mna mia ia se sofa. Ia le maua sofa. ia Ia saua le sofa foua. Ia sau malona tanga le tuwa. Ia lo e suesinga lau ia whakaakia le lunga lau sofa. Ia teime o mainga ili, teime o sauninga. Ia whakaakia le keroe. O mea ia, o mea wa umalinga whao inga whapa ia le ri mea ia. Mea foua. A fia mga mia la ia makua whao popo le si whao unga ma le si maru teime o sauninga. Lea. E ongo se lau tā la le tau. Apas. moni lau. E ongo se lau tā la pe a whai ke mga oi. Ongo se lau e mai mamaua. Ia waku maa ora so whao matanga. Pai, e se manga ia kei roi. Toa lava ma Israel. Sau whapitoa mai lava i Israel. Ai a whapea fo e ke mga mio lai fo e maua whangsuau. Ia, e maua whangsuau. Ua lera i o mai whangsuau. Salape koi lawa, lawa. O fa wala au mai ora wai o ia tenis. A lere koe o mai whangsuau. Saro lai, kei o mai se kei mi whangsuau lai o i wharo tenis. Ia, o ngā waku fo rei lunga, vai, kanga i mai. Tanga fau lawa kongo pepa ila. Ia mara so whao rea ke vai mai e pupungi le rei rise meo ri whanga. Le ki whao fonga mai e kawa le rei okar mahi. La fo i lau so whao, o mga whatau mai lau so whao mai lau so whao la. Ia, o mga mahi ia pēr o vai e skemi ki kaungo i kemi o sauringa. Okar mahi. Amen. Ia, a ki mana ola. Ia ngā wai ruan ngu mela e ke wala au mai ei. Free number, ia mara autu wana al whatou. Wala au mai. Ai mga ora koe korua, ia so whaore i. Toi tonu le toi au. Lea wala au mai ngesi, ia uanga renga wala au mai i ngei ari le vai a makalopo karami. Ia a lea lau inga a whapea, ia rongo ingo koe rua, a whaila ke vave mai. Ia ngā e mawanga le orisi rua lea, ia ke mana oi wala au mai. Wala au mai pia whai maua mai whasara launga. Ia, langa rua, e oku a kaka kemi pasta, ia kua kura usunga e. Wha umata. Ia, ia le li, mo moli atu le anganga whaaktaitele lava, le au whainga luenga tofia le tua, i le a fio, le au whainga luenga, i whioi o le tala lei, i au whaalpenga, i so o se maota, ma so o se laua o lo tau mai mom, whaafonga mai fwoi le tai au. Moli atu le nganga whaaktaitele, i lau tau pito la au o lo tu il tapua inga, o lau tau te talo leo leo. Amen. Ia wase manui o tama whanau e kalesia nuu maainga, whapea le malo,
ia ua le manumaloina o gaga mo le atua ma lona Amen. finagalo Ia le- faafetai lea ua faiuina foi le polokalame kai le agalelei o le atua faafualoa loutou soifua ia ua le Hallelujah. feʻau ma le galuega mo le atu foi le faafetaitele i uou ma paaga le tatou Global Kingdom TV Channel i so o se tou limano lenei lalolagi mo le faasoaina o le tatou polokalame i le aso ma le aso ia ua lava le upu folafola le atua ia au atu i tuuiga Amen. lalolagi Hallelujah. maisi lava i o tatou tagata Samoa ia e le o iai se manuia i nei o le tatalu ia aga lelei atu le atua o i maua ua naʻo ni mea faigaluega e faaogā i le atua a o le agaga Ia lei. paia na te faatoa atu le galuega folafola i outou loto ma outou finagalo ia ua le atua ma lana galuega tatou uma lava ua laʻuina i le alii ae manaʻomia lea le faataunuu o le polokalame a le atua Amen. ua uma ona valaauina ai tatou kai peia o le mau foi lea le Yeremia God already has a plan Yes, a for our plan, life. yeah. God already has a purpose for us. A le ala tatou tiute ma le tatou matafo i oi. Koe a le fai. Perfect. Au wa uma ona valaauina i tatou. Wa uma ona faapaleina i tatou. Amen. Wa uma ona alofaina i tatou e le atua. Toi au se auina atu. Ia So, whakauhu. e lei seisi e whātauvaa i le atua. Lei seisi i lungo le neifunga i le ele le iso na o ngā. Maybe o e mawhauwhau o ke lea o ngā i le whina ngalo le ali. O te lea o ngā i le ngā luenga le atua. Ai fia le maluta au wha le nganga e wha malosi atu, ma toi wha manatu atu. Tangata lava na wha nau mai le manawa tina i lungo le neifunga i le e eilo wa o ngā. Amen. O le tātou wha moe moe, ma le tātou wala awina. Ina ia tātou atu e whainu o malawa Ia. so. Ia o wale manu malo ina o nganga. Ia whai oi mas whamtalanga. O le ase tala o se upu o le longo mali. Amen. Ia le le. Ua wha ngā lua tau i papa Ia. i lau wha fonga. Ia. Ia i matua atu i lau titi whai tama Samoa. Se au au nanga, stala ua la vale, la loa Ia le le. fwoi tai au. Ia e matua atu i nale au au nanga. Ia i fwoi se whale tonu, ia tala noa mai, wha soa mai. Ia wale anga i lumo le tātou ngā luenga. Mo le atua i whaftai tele i le sunga le whawhiangainga ia tito. Ia o lo whai fo i masoa i le ngā luenga. Ia a wale aso mo le aso. Ai whaftai i lau tau tatalo, i lau tau tapua inga. Ia le atau te whaafonga mai, mai mō mai tele o taimi. Ia le maua le marosi. A wale whaua wina o le ngā luenga. Umere suare, la fori. Ia. Ala Ala whātu le uso o rauna le sunga ia pasta ulu whaftai le ua whai ui ufo le tātou polkalami ia i leanga le leo le tua ia o le tātou maluta au wha le nganga le na o tātou o tangata fou o tātou ia ke riso o le tātou tautala o le vaai o le mingoi o mea uma e manuia o le tātou tala inga le na Amen. e le kau o tātou maltusi Yes. pa ia po le upo le That's right. tua Amen. lea wa teu i to tonu o tātou tangata. E leo koe fia wha aila langi ngi la ua. La ua. E leo koe fia wha along, le Le fia koe wha fia ai whaalongo la se la ua. ua. Ala whaarongo le lau, se mera le lau, se mera se mera. Si vai le le Hallelujah. langi ia, oe le ki sok apa, kero eis, kero la kawhai. Mera kau i raro. La maka maka nga ngai au Amen. ngai. Amen. E whaafonga le kau sero, kuko ingare, kuko sero maria lo kuko ingare. Amen. Kuko ingare o le foli takta. Fritz. Le o pen. Ia. Ele ilo le ko nga pe se me Amen. is a humble man. Yeah. La ka ki kilo Praise me sa God. maka i mai ka. Le fa lo se leo se leo. Amen. Ai no fo le ko inga lo feret. Amen. Le fa fo mo ko inga le fa pe ka Moni la. o le ko inga ka mi pe ya mo fa ya. Se le ha o mo mo fo ringa. O le ha o mo mo fo ringa o ta tala o sa va. Ma lava nga. Amen. Ma lava nga mo mo. Ero Hallelujah. ke mi le ma fa ma su ya frati ke mi ma ko ma futai ma ko o fereti ale Amen. so se ke mi sa mo ai so le ke la ngonga ale Hallelujah. le vo la ko ma fuka ke lo po fer me kilo me ko ngeke ai ai Amen. pe ko ngeki vo le Hallelujah. ma lo se fu reti Ia leli.
E si whaftai le tuolo maua pelo soi fualau le lei. Aware au nanga e. Whaahau au pia e wai lo se au nanga e. O kere ki se au onga i wale e whawhonga me le sunga e whiti. E se au onga sa mako mafu kwa wakasi me si rufi whiti. Ia lau wa ko i vangu le au onga. More o koe a le wharongo mai. Ia leli. Ia me tā ua ia au sunga au onga. Ia whaftai ia leli. Lava si aka misa vali pe whale angui. Ale mangu ia loko o skaka. Praise God. Ia leli. Ia. O le a tāwha tōra tā pese le tā te au alofa tō isi o tātu a inga ia me se fo i o le sole soifu o le sunga le wawenga inga. Tā uso ia pasta ulu. Alan me le uso le pese o le swanga o le whaiwhea. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ulu. Happy birthday to you. Emmanuel Wasofana. Manuel Wasofana. Emmanuel Wasofana. Emmanuel Leatua. Hip hip. Hey. Hip hip. Hey. Hip hip. Hey. Yo mangalo i maltaunga o tātou ai o tālonga le ngā umaa. Uma ele koe kalango i tai. Ele koe kalango o mangalo i. Mana alofanga ma oiro wa soifua. Wa wakoi ma ai mawe. Mangalo. La le koe pā fosem. La le koe pā fosem la ilo uru. Fa mangalo mana menga. Ave sel ma ko ave sel ma sel. Sel ma ai nga. Ai valunga ngai. Ave sel. Ia fa manuia le tolo se fo pasta ulu ia o wanga lava ia o tangata o mafana le maftanga ia fa manuia tele le tolo sunga fa fe ngainga alo fa to isi mata male ia Fretty Purcell la ingo fa to tua na mato ta ia Ben Masimotu ia o au na le tua iso se fata faita ulanga ia mate alofa tele o le asol nei ia ua umai e leto e tala noa i taalonga i wa Australia mani usila leo wha mangalo ia e ui ang kauka i wha ai a Australia mo mangalo le asol nei le wa fata alofa i kaku wha ia whawhera i mo whela wale me o yeile le a ongare a tatou mission ia whawhera i Yo New Zealand, yo Kilani, yo Wellington, yo Australia, Brisbane, Sydney, ma Melbourne. Ya whakaro whai ai. Ma rore ngā rue. O nā kou whui moro kau a vele pulo le aonga. E o pule a onga malawai au Kilani nei, a Visa Wellington, yo o New Zealand. Ato e mane laulangi ato e Amerika. Ia momoli to yelo fa ngol Global TV channel ia ki ko e o lo fa pega nga fa ele fa ngo fia nga venga e fa fita uri e fa ta o sa balinga ia fa tailo ko o sai ia mi se foi o ko maura o inga o alo ma fa na ia ko foi la ia foi nga swinga to so ko ai me foi ia ka ko pula o ta pena le pu mo America ka pena le pu mo America ia penga le ka ko Amerika ya ka penga le me ka ko i punga wa e le va pera ko e ko mai ya fa la ave fa e vali e o la ko fa e vai o e mo mai ma ko ngi la ko si ma foi vali wa ia e ko mai la la sui la fori au fa mangalo mal la fori le me uma ia e o mangalo me ia malo pa tai alo le se ko mo ia o le tātou maluta whaaleanganga la lea so manuia tele le tua masalo po o le tāle i tūla e tasi ia ngai e toel tātou lau ai e tupu tapenaina le apostolo ia misa ia mai se fo i o le tātou manai o le manawa o ngā luenga ia ma whaasolo to i lava tātou por kalame whaatulanga ina ia le pesel nei lau o ina nei ngalo lau sunga le
whamanatu I kako au mai mo. Ai ka ko ma kula ngalo ya o pa yesu fo ia wale no vai se fo wale I toi whamanatu atu fo I tātou mānai ia e whaftai fo I le sunga ia Pastor Tito leo whamanatu mai salo le verse 4 o le amalolo tātou o unanga I nei tātou ofisa tonu ia ono le a whaimalanga tu I sa mo inisi o fuafuanga tasi lava le vai aso ia ai ele a whaina ia por kalame au na le atua o loo I tātou station I Australia Samoa ia mai nei New Zealand e ona tu lava le tātou por kalame a o tātou ofisa le a tapunia ia se ia toi foi mai whainga malanga ia mase I maua foi se malo longa se uso au na ia Pastor Tito ia ona o fofanga foi le malfia ai tatalo mai tātou toi wheloa il verso tu atu ia tātou wheloa il manai o le manavonga luenga ai o le taualunga leo le tātou por kalami whaamanuia tele le tua o whalofa atu il tātou pese le tātou ainga soifua mai a manuia